Five, four, three, two, one. Official clock. One, two, three, four, five. 10. Oddychaj. I'm okay. To ja rozumiem, że te dziewczyny to ja... No, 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 właśnie zapatrzyłem się, ale to... Też bym patrzył na dziewczyny. Bardzo przepraszam.